Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj 1 marca przed popiersiem Hieronima Dekutowskiego, Zapory, by uczcić Dzień Żołnierzy Wyklętych. Ten dzień jest hołdem dla bohaterów, którzy zbrojnie przeciwstawiali się sowieckiej agresji i narzuconemu siłą reżimowi komunistycznemu. Żołnierze Wyklęci to ci, którzy po krwawych latach nazistowskiej okupacji i terroru nie myśleli o składaniu broni, gdy nad Polską stanął kolejny kat. Polacy naznaczeni piętnem jarzma w roku 1918 dopiero co podźwignęli się na niepodległość. Jednak już w 1920 roku wiatr ze wschodu niósł okrutną wieść o tym, że nadchodzi na polską suwerenność bolszewicka zaraza. Tym razem naród zmobilizował wszelkie siły i przegonił barbarzyńskie hordy. Niestety, radość nie trwała długo. 1 września 1939 roku Polska musiała zmierzyć się z niemieckim szowinizmem, któremu na pomoc ruszył Stalin i Związek Radziecki. Mimo zmobilizowania rekordowej liczby 1 200 000 żołnierzy, już w październiku Polska była podzielona między dwóch okupantów. W latach 1939-1945 naród polski konsekwentnie wyniszczany. Upadł hitlerowski totalitaryzm, a w siłę rósł sowiecki. Dla polskich patriotów nie było nawet mowy o zakończeniu wojny. Patrioci z Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych, Wolność i Niezawisłość, Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, Ruchu Oporu Armii Krajowej, Konspiracyjnego Wojska Polskiego i innych formacji wojskowych wiedzieli, że taki układ oznaczać może dla Polski tylko niewolę. To ci bandyci i faszyści, jak nazywano polskich bohaterów w komunistycznej propagandzie, dzielnie stawiali opór sowieckiej okupacji aż do roku 1961. Drodzy kombatanci i żołnierze polegli w walce z komunistycznym terrorem. Przeklęto was, bo nie poddaliście się i do końca walczyliście o wolną i niepodległą ojczyznę. Przez lata byliście żołnierzami wyklętymi. Jednak nam, w przeciwieństwie do waszych oprawców, niepodległa Rzeczpospolita nie jest obojętna. Dla nas jesteście bohaterami. Bohaterami i symbolami takich wartości jak prawda, honor i suwerenna Polska. Chwała żołnierzom wyklętym, chwała bohaterom.